Kita bersyukur kepada Tuhan, pagi ini kita ada semua karena kebaikan Tuhan. Amin. Kita mau menikmati hadirat Tuhan, kita mau bersorak-sorai. Biarlah Roh Allah yang hidup bekerja di tempat ini, membaharui hati kita. Amin. Kita bersyukur kepada Tuhan, kita angkat pujian kita dengan segenap hati. Mari kita memuji, memuliakan nama Tuhan. Satukanlah roh kami, ya Tuhan. Mari kita bergandengan tangan agar Roh Allah tercurah di tempat ini. Haleluya. Satukanlah roh kami, ya Tuhan. Bergandeng tangan kami semuanya dalam hadirat-Mu kami menyembah-Mu. Curahkanlah Roh-Mu. Ketika Roh Allah bekerja, ada sukacita di dalam hati kita. Amin. Kita terus memuji, memuliakan nama Tuhan. Roh Kudus Allah tercurah di tempat ini. Urapan Allah yang ajaib membangkitkan semangat seluruh umat-umat Tuhan. Haleluya. Roh Kudus tercurah di tempat. Urapan Allah yang ajaib membangkitkan umat-Nya. Haleluya. Roh Kudus. bagi kami. Roh Kudus. Haleluya. Tetap tinggal di dalam hati kami, Tuhan. Sebab tanpa Roh Kudus kami tidak sanggup berjalan sendiri. Peganglah tangan kami, ya Roh Kudus. Peganglah tanganku, ya Roh Kudus. Haleluya. Peganglah tanganku, Roh Kudus, setiap Haleluya. Ku tak dapat jalan sendiri. Amin, amin. Tanpa. Haleluya, haleluya. Bawalah diriku kepada segala kebenaran, agar ku tidak tersesat mengikuti. Peganglah tangan kami, ya Roh Kudus. Tanganku, Roh Kudus, setiap hari. Ku tak dapat jalan sendiri tanpa Roh. Bawalah kami kepada segala jalan kebenaran. Bawalah diriku kepada segala kebenaran, agar ku tidak tersesat mengikuti. Terima kasih, Tuhan. Inilah yang menjadi kerinduan kami. Bawalah Roh Kudus selalu pegang tangan kami. Jangan pernah lepaskan kami, Tuhan. Sebab seringkali kami tersesat oleh pikiran-pikiran kami sendiri, Tuhan. Sebab seringkali kami tersesat oleh gemerlapnya dunia ini, Tuhan. Oleh sebab itu, bawa kami, Roh Kudus, pegang tangan kami, sehingga jalan yang kami lalui, Tuhan, benar jalan yang Kau inginkan, Tuhan. Terima kasih buat lawatan-Mu bagi kami, Tuhan. Terima kasih buat hadirat-Mu yang kami rasakan, Tuhan. Dan kami mau kembalikan segala pujian, segala hormat, segala pengagungan kami hanya kepada-Mu, Yesus, Tuhan kami. Terima kasih, Tuhan, kami sudah menyembah Tuhan. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami bersyukur kepada-Mu. Haleluya. Amin. Silakan duduk sidang jemaat Tuhan. Perhatikanlah bunga bakung di mendengarkan kebenaran firman Tuhan. Kita mau berdoa kepada Tuhan, biarlah Tuhan berikan kita hati yang baru untuk kita dapat bersyukur setiap hari kepada Tuhan. Haleluya, haleluya. Beri ku hati baru, ya Allah, dan bangkitkan Roh-Mu dalamku. Beri ku hati baru, ya Allah. Beri ku hati baru, oh, ya Allah, dan bangkitkan Roh-Mu dalamku. Jaga kami tetap di dalam hadirat-Mu, Tuhan. Jaga ku dalam hadirat-Mu, Tuhan. Jangan ambil Roh-Mu dalamku. Penuhkanlah sukacita kami, Tuhan. Barui ku sukacita keselamatanmu. Jangan ambil Roh-Mu. Inilah permohonan kita di hadapan Tuhan, sidang jemaat Tuhan. Jangan ambil Roh-Mu dalam kami, Tuhan. Kita katakan kepada Tuhan. Sebab tanpa Roh Kudus, kita tidak akan mampu menjalani hari-hari kehidupan kita. Oleh sebab itu, mari angkat pujian ini dengan sungguh. Jaga kami tetap di dalam hadirat-Mu, Tuhan. Kita angkat pujian ini beberapa kali lagi dengan kasih Kristus. Kami minta Abang Bapak Efraim berdoa firman Tuhan dan persembahan yang kita bawa kepada Tuhan. Beri ku hati baru, ya Allah. Haleluya. Beri ku hati baru, oh ya Allah, dan bangkitkan Roh-Mu dalam. Beri ku hati yang baru, oh. Selamat kita emekapken merayakan hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus. Seh i bas paksa enda ateta emekapken menyelidik tentang firman Tuhan. Judul firman Tuhan i bas suari enda, perpisahan membawa berkat. Perpisahan membawa berkat. Enda sada kata si mekatep kal la merincuh jelma. Kesikelen jelma tetap bersama. Kesikelen jelma tetap emekap radu. Kesikelen jelma ia tetap itemani. Kerna si e me kataken tentang perpisahan, ise pe la ngasup. Maka nina, "Ah, adi bage enda, lanai ka kita jumpa. Adi bage, lanai ka kita ras. Adi bage, enda me jadina." E maka, i bas wari enda, lit sada judul firman Tuhan, perpisahan membawa berkat. Katakan amin. Kita baca firman Tuhan. Lukas pasalna pasal 24, ayatna ayat ke-50, seh asa ayatna ayat 53. Lukas pasalna pasal 24, emekapken ayatna ayat ke-50, seh asa ayat ke-53. Ayat-ayat terakhir i bas emekapken Injil Lukas. Pasal-pasal terakhir i bas Injil Lukas, enda me si baca i bas suari enda. Maka perpisahan itu membawa berkat. Nina kata Dibata, ayat 50 seh 53, alu bahasa Indonesia kubaca. Lalu Yesus membawa mereka keluar kota sampai dekat Betania. Di situ Ia mengangkat tangan-Nya dan memberkati mereka. Dan ketika Ia sedang memberkati mereka, Ia berpisah dari mereka dan terangkat ke sorga. Mereka sujud menyembah kepada-Nya. Lalu mereka pulang ke Yerusalem dengan sangat bersukacita. Mereka senantiasa berada dalam Bait Allah dan memuliakan Allah. Amin. Enda me i bas suari enda si rayaken kita. Pekerjaan Tuhan, pekerjaan Yesus selama Ia emekapken nggeluh i bas doni, menyatakan mujizat, menyatakan tanda-tanda heran, mereken sada arahan, gelah kerina kalak ngeteh kai maksud Tuhan nandangi umatNa. Adi kataken si pelajari tentang mulai dari Kejadian sampai Maleaki, maka ibereken sada arahan gelah kalak ngerti ras ngeteh uga si tuhuna tentang emekap jadi anak-anak Dibata. Adi si pelajari tentang Taurat pe, iajari kita tetap berjalan di atas peraturan-peraturan si enggo ibahan man bangsa Israel. Adi si pelajari ka pe tentang nabi-nabi ngerana, makana ate nabi-nabi mulihken min ku bas dalan semula, gelahna min bangsa Tuhan ola sempat tersesat. Sadar tidak sadar manusia mekatep sesat. Alu basa si mekatep kal si bahan. Emekap tentang kegeluhen enda. Maka mekatep kal si belasken, lanai kita sadar. La sieteh, enda me kepeken ninta. E lanai kin lit si kadihna. E maka bagem, enda me ia. Uga litna bage. Ah, aku la kal kuakap sikap jelma si e ningen. Jelma bas bodo enda beraneka ragam ningen. Seolah-olah manis kata itah lang. Manis. Lanai banci seri jelma bas babo doni enda nina. E maka, beraneka ragam, pas nge enda bagi warna-warna enda, berwarna-warni. Pemikiran manusia pe berwarna-warni. Bagi kin nge nina. Seolah-olah kita pasrah, seolah-olah itulah dia. Tetapi adi situngken firman Tuhan, tetap Dibata meraup anak-anak Tuhan, tetap Allah menjangkau anak-anak Tuhan, gelahna tiap pe mekapken kegeluhen tetap berjalan di dalam kebenaran firman. E maka Yesus pe banna tanda mujizat, berekenna sada perkuah ate, icidahkenna tentang pekerjaan suari ras berngi, lalap kal ia erdahin. Tapi kai jadi, waktu Yesus lit i bas babo doni enda, lalap jelma nungkun man Tuhan. E kepia, "Yesus, enggo kap kami melihe. Yesus, ku ja kami babandu e? Yesus, kai si banndu e?" Yesus, ise kin seninandu ras turangndu? Yo. Yesus, payo katandu e, kerina kalak nungkun, seolah-olah tidak pernah mendapatkan jalan yang pas. Seolah-olah tidak pernah melihat bagaimana janji Tuhan bagi orang yang percaya. Je sida tentang uga si tuhuna. E maka i bas ayat si enda mulai Tuhan mereken sada kata. Nina i bas ayat 50. Coba baca alu manje-anje. Lalu Yesus membawa mereka keluar kota sampai dekat Betania. Di situ Ia mengangkat tangannya dan memberkati mereka. Wah. Memang, adi nen bahasa Ibranina Betania, kota miskin. Gua akap ya. Kota miskin. Adi kataken kota Betania, ikataken bait rumah miskin, kota miskin. Berarti orang-orang itu ada dalam kemelaratan. Orang-orang itu dalam kekurangan. Orang-orang itu tidak mendapatkan sesuatu yang mencukupi. Tetap kurang, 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 kurang. Sebab kota yang miskin. Baik, tapi ya, ape ka kita nggeluh e nda pernah ngatakenca cukup. Rukur pe la cukup. Memang kai? Iya, enggo me la pada ukuri, la cukup-cukup, rukur lalap. Oi, gua mikap dia. Enggo me la mantang keleni, rukur lalap, rukur saja. La pada cari makan. Natap pe labo ka pernah cukup. Adi peria ngatakenca ota kita berkat. Kuja rit-rit. Erkai kam rit-rit, natap. Nanami nggeluh enda pe la pernah cukup. Alu kata si deban, bait Betania, kota miskin, bas pusuh enda lalap miskin. Kurang lalap, la pernah sempurna, la pernah ini dia, dat jawabenna, bertanya terus, bertanya terus. E maka Tuhan ngatakenca, ibabana ku kota Betania, gelah kai, ieteh tentang kekurangan dan kecukupan, kemelaratan dan kekurangan e, banci mereken man bana sada hal. Kai si ijanjiken Tuhan man bana? E maka i bas wari enda, wari kenaikan. Jangan lagi bertanya-tanya, berdoalah kepada Tuhan. Ih, lalap kam nungkun-nungkun. Kai si bandu e? Air menjadi anggur. Weh, bisa kita minum, e saja. Kai si bandu e? Mujizat. Kai si bandu e? Roti, lima ketul roti. Kai ka si bandu e? Janda Sarpat, kai ka si bandu e? Ia, kai pe lit, hanya melihat dan melihat dan melihat. Nina saja ngenca lalap. Hebat, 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 hebat. Enda me ngenca jadi. Kita memang kata bas Tuhan hanya cuma melihat-melihat saja. Oke. Tap, ih, mujizat terjadi. Wih, malem kal ate kami, kusungkun ka kam sekali. Apai kam la kata sambuten rumah tanggandu, meriah kal ukur kami. Kai pe la kurang, me bage. Padahal seh buena. Kai pe la kurang. Malem kal ate kami. Sisa dari ka seh kal megamangna cuping begiset kami sebagai hamba Tuhan. Totokenndulah kami. Si toto-totonken kita, ia la pernah megamang kalak, totokenndu kami, ya. Maka si toto-totonken kita. Gelahna, adi si toto-totonken kita, kari berngi mulai 10 berngi enda enggo kita kerina reh. Ih, enda lang kam catindu totoken. Lawes kam ku juma totoken. Lawes kam ku Medan totoken. Lawes kam man. Ih, kam calap man totonken. Apai kam dubuen, bagi pernah kusingatken bandu, apai kam dubuen kita memerintah Tuhan, asa Tuhan memerintah kita? Ih, lia kin kap jago kal kami. Tapi beda, mekatep kal asal kataken, ya kata sambuten tuan rumah. La pernah katakenna, "Oh, aku malem kal ateku ngikut Tuhan, sedekah aku ikut Tuhan." Peduaken, aku enda jadi anak Tuhan. E maka i bas wari enda, jabuku, e maka bukan lit perpulungen. Tek aku mulai gundari nari, Tuhan mereken gegeh man bangku. Tek aku mulai bas, e maka rayon enda, lit sada perubahan. Mulai rayon enda, e judulna kape. Mulai rayon enda, lit pertambahan. Mulai rayon enda, lit, tapi lalap katakenna, aku. Totokenndu aku. Apai kam madin totoken asa notoken kalak? Eno yo, tapi mekatep kal kam usur mindo toto kalak. Madin notoken daripada, adi notoken kita berarti kita sehat. Sehat rohani, sehat iman, sehat berpikir, sehat. Adi sehat kam kita, malas bekerja. Orang yang malas bekerja itu adalah kurang sehat. Nanti kami mekatep kaken. Kalak kal kuapi. Ukai ini. Ai dandu kundul ka aku lebih ini. Kepeken ndai nari la pernah latih. Ia ndai nari la ka pernah latih, lain rende la tehna. Rende, si nguda-nguda pe ia, ia juara Tanah Karo, ia juara SMP, ia juara SMA. Serika ras Ika. Gundari sorana enggo pelneng-pelneng. Uga sorandu e ningku. Ah, nina, oke. Kurang kadih kemai ningku. Tapi dungna katakenna, "Aku malas pe enggo rende." Engkai maka malas? Adi nai pe perende. Hah? Bas enda me mekatep kita anak-anak Tuhan, la sieteh i ja posisinta, la sieteh uga keadaanta. E maka Tuhan ngatakenca, "Waktu aku bekerja di atas bumi, menunjukkan mujizat, menyatakan kebenaran, menunjukkan siapa aku, dan memberikan satu kebebasan bagi orang yang percaya. Aku disalib, mencurahkan darahku, kakiku dipaku, dimahkotai dengan duri, supaya tetesan darahku dapat mengkuduskan." Sebab si e turang sia enggo kerina lakokenna, maka adakanlah perpisahan. Perpisahan itu membawa. Ini ya, engkai maka membawa berkat. Adi je la Yesus, la kam tek man bandu pe. Alu kata si gundari, la pede. Alu kata si debanna, la dewasa. Lalap anak-anak. Tapi adi enggo kenca sirangken orang tuana, tadingken nande bapandu adi enggo kam erjabu. Ulanai kam ku rumah bapandu, ulanai kam ku rumah nandendu. Kira-kira enca bage, megegeh ia erdahin tah manja denga. Oh, lanai ise pe, lanai nande bapandu tadingken. Bapandu pe tadingken man si dilaki. Jenari mulai erdahin. Berpikir secara orang dewasa, berpikir sebagai kepala keluarga, berpikir sebagai ibu rumah tangga. Adi lo pe denga tadingkenna orang tuana e. Iya. Lalap bagi. Bapa, la senku. Minem ateku, Bapa. Ku juma ita lebe, lo dalih. Ta sendu, Bapa. Ih. Lalap mindo sen, lalap mindo sepatu, lalap mindo baju. Natal pe pindona bajuna. Ih, guai nak kuning miskin. Ih, alangkai ningen e bapanta. Ih, kempu kami bagi kak nina. Ih, ulang apa? Ih, kam bayak. Ih, kenapa niku? Berekenndu sen man kami. Asakai 2000 saja. Jajan ate kami. Engkai maka pindondu supaku senndu niku. Kam bayak. Bayak kin aku. Lang, tapi em pikiren anak-anak. E maka nina Tuhan Yesus, "Aku berjalan membawa ke kota Betania supaya mereka mengerti dalam penderitaan, mengerti dalam kota yang melarat, mengerti dalam kota yang berkekurangan, supaya dia dapat mengunyah dalam pikirannya apa yang saya janjikan kepada mereka." Makanya Tuhan, setelah aku berbicara, menunjukkan mujizat bagi mereka, aku terangkat ke sorga, berpisah kepada anak Tuhan, aku memberkati mereka. Maka kita berpisah kepada Tuhan, jangan takut membuat Anda dewasa dalam iman. Lanai kita berpedoman bagi orang. La kita bersandar bagi man kalak. La kita berharap man si deban. Aku memandang Tuhan naik ke sorga dan menerima berkat yang diberi oleh Tuhan bagiku. Ih. Wah, ya, si ras-rasken ya. Ya, adi bage si ras-rasken ya, ningen usur. Adi lalap si ras-rasken, gua akapndu e. Kami dahndu, hamba-hamba Tuhan enda ban dosa ibere kerina sembako. Kai kata nina, "Ndigan ka kena reh, Om?" Nina, "Man kai?" ning, "Gelah lit babandu." Ih. Ncereh ka si oh. "Ndigan ka kena reh, Om?" Naka ku Betesda. Kai nina, "Terakap kal akap kami si babandu ndai." Reh ka pendeta e mekapken Tarigan. "Ndigan ka kam reh, Pak Tarigan?" "Sambil ban KKR." Ban ka pe KKR, pendeta si khotbah e la ka berena kai pe. "Bujur ya, Om, si babandu ndai pe sikap." Lalap la dewasa. Nah, kita pe mekatep kal i bas Tuhan, la dewasa, e makana Tuhan, "Aku memisahkan diri, aku terangkat ke sorga, supaya dalam aku terangkat itu, aku mengangkat tangan dan memberkati engkau." Sebab kan, bila orang itu sudah dewasa, bila orang itu berdikari, berdiri di atas kaki sendiri, dapat bekerja untuk kebutuhan kehidupannya, maka dia akan orang yang dewasa dapat diberkati sesuai dengan kemampuannya. E maka kita pe diberkati, lit amin. E maka i bas wari enda hari kenaikan Tuhan Yesus membawa berkat, bukan membawa kesedihan. Sebab berpisah dengan Tuhan. Nah, kita pe perlu sieteh, siidah. Ulanai ternganga, mujizat enggo sigejapken. Kuasa Tuhan enggo siidah. Pekerjaan Tuhan enggo sieteh. E mekapken tentang kai si enggo siidah, bas baptisen pe enggo sieteh. Tapi mekatep i bas si e la sieteh. Labo siarapken, tadingkenna pagi aku ateta. Kune tadingkenna pagi aku seh kal ndele ateku lang. Tapi lalap saja ngikutken Tuhan. Hanya mendapatkan mujizat. Bila keluar dengan Yesus, pasti Tuhan akan mengangkat lima roti dan dibagi kepada 5.000 orang. Yo. Tak pernah kekurangan, hanya bagi saja. Tetapi ula kam lupa, Tuhan nadingken kita mekatep. Labo tadingkenna gelahna kita kepepet lang. Tadingken Tuhan kita menyatakan Dia bisa masuk ke dalam sorga, menyatakan kepada kita, kita akan diberkati. Ih, la ngatakenca amin. E maka berkat enda ka pe mesera ka kal kepe merekenca me. Aku akan diberkati, nindu sekali. Bas si enda kai nina, "Jangan engkau tinggalkan kami, sebab bila engkau meninggalkan kami, akan menjadi seorang yatim piatu." Tetapi nina Tuhan, "Aku terangkat dan memberkati engkau." I bas wari enda pe Yesus terangkat. Mulai wari enda nari, Anda tetap diberkati oleh Tuhan. Coba sibaca, uga waktu e mekapken i bas Kejadian terjadi. Kejadian pasalna 32. Ayatna, ayat e mekapken 24, seh ayatna ayat e mekapken 26. Uga e mekapken di antara perhubungan ras pe e mekap pergaulan ras pe e mekapken perbincangan di antara Yakub dengan Tuhan. Nina firman Tuhan bagenda, i bas Kejadian pasal 32 ayatna ayat 24, seh ayatna ayat 26. Katana bagenda, "Lalu tinggallah Yakub seorang diri, dan seorang laki-laki bergulat dengan dia sampai fajar menyingsing." Ketika orang itu melihat bahwa ia tidak dapat mengalahkannya, ia memukul sendi pangkal paha Yakub, sehingga sendi pangkal paha itu terpelecok ketika ia bergulat dengan orang itu. Lalu kata orang itu, "Biarkanlah aku pergi, karena fajar telah menyingsing." Sahut Yakub, "Aku tidak akan membiarkan engkau pergi jika engkau tidak memberkati aku." Bertanyalah orang itu kepadanya, "Siapakah namamu?" Sahutnya, "Yakub." Lalu kata orang itu, "Namamu tidak akan disebutkan lagi Yakub, tetapi Israel, sebab engkau telah bergumul melawan Allah dan manusia, dan engkau menang." Sebelum engkau memberkati aku, jangan kau tinggalkan aku. I jenda lit sada pergumulan Yakub. Waktu ia erdalan, e maka terus erdalan ku Betel, maka terus ia bekerja, maka ikatakenna, i bas erpagi-pagi wari. Adi kataken kalak Karo, tekuak manuk. Adi tekuak manuk pertama jam piga? Jam 3. Adi tekuak manuk terakhir? Kucing nge, ula kam mbiar. Kucing e das lalap. Das ia. Tah erkai ia das, aku pe la kueteh. Asal tangkapna anak manuk, babana ku das. E maka anak manuk kami ras bapa kai babariken e? Ha? Bapa Rea keri lalap. Tangkapi kucing e lalap. Terus keri. Banci empat indung manuk e, 8, 10, 12 anakna. Timai 2 wari, keri. Ih, erkai kin kucing e te. Tembak min ning kalak. Mbiar aku kutembak, kena juh paha kalak e. Takna la kena, sutuh mentas jelma, takna kena. Oh, tangmu ni rembet. Enggo gulut kal. E maka tembak ningen la pas, siding ningen aku la beluh. Adi kucing beluh tersidingi. Lang. E mekecek lalap e. Tiap ia kiam isa rejah ku das. Kiam rejah ku das. Cep, isa das. Besur ia, ngeong, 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 ngeong. E maka tap kagep jelma enda dosa besur maka erngeong-ngeong. Ngeong, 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 ngeong nina. Kam pe mekata asal enggo kente diberkati oleh Tuhan. Lanai tehndu kuja gelamiten, me kai. Kuja nge ia tehndu. Kuja kita pagi, uyu, kai, ih, paksana, ih, uga paksana ning dia. Lang la kari Kristen e, ina karempet. Tap la dat diberkati. Enggo gulut, engkan enggo melinang, naka. Uga perlinangna ning enggo mekeskes, naka. Ila naik teh gua perkeskesna, ma iketen e. E pe aku lo kuangka gua bahasa Karo enda. Mejile kal ngerana, tapi lanai lit tinutuna. Enggo keskes ningen e, dah sedap kal min e. Enggo keskes iketndu senndu ndai rumah ningen, memang sikap kal e. Enggo keskes ningen berarti enggo tandes kuran ku takal e, gua kam dia ya. Uga tandes kuran ku takal e ningen, pernah kang ukurindu e. Kuak lang, tandes kuran ku takal nakku. Iya. Aing tetehndu, terus kuran ku takal e gua kin. Apalagi la erbuk. Jujung lau. Lau nari, yuh, jujung. Mela keri meluak kulitna e. Apalagi tua-tua bagi kaka nande Martin kaka memuju dukut kujo. Meh, muilu-ilu ia, kerilah kulit takalna e. Uga maka luka ningen, kujujung ndai kuran, lanam. Eng tandana, kuran tandes ku takal mesui. Lit nge man baban tapi mesui. Aula kam si panjang punjuten naka. Kai nge panjang e ras punjut e. Kepeken sekalak lit si munjut sada ka pegedang-gedang cakap. Ai kai la nduah nande bagah ka si ku je, bapa nduah aja. Adi mamah baginda ka si ku je. Lalap pegedang-gedangna, enggo pe lit masa lalu. Pegedang-gedang, aku adi kuinget ka bibi Mborai, yuh. Adi kuinget ka mama Mborai, yuh. Adi kuinget ka Mborai, yuh. Karina ingetna. Pegedang-gedang e kap panjang e ras punjut e. Lanai lit man kari, ngerana lang, nje punjutna, cek. Adi punjut kap nduga kadi he, sumpit e ras guni e guang kira-kira. Ambahken pe guni e beras bas, ngak nebak nami. Manai terbuka. E maka mekatep kalak-kalak kata, "Ola kam si panjang punjuten. Ersadalah ukurndu. Adi lalap si panjang dan punjuten, lalap la ersada ukur." E maka Tuhan, carilah kebenaran dan, guang nindu e. Carilah Tuhan dan kebenaran-Nya, supaya engkau Selamat. Kucing kan dari baik ku jeras. Nah, nina firman Tuhan, "Aku memberi berkat kepadamu." Maka nina Yakub pe, "Aku bergumul mulai dari menjelang pagi sampai kepada terbitnya matahari." Kira-kira, adi menurut perhitungan, adi tekuak manuk ngekataken dari pagi-pagi, seh ia jam 5, jam 6 maka pultak matawari, piga jam kam ndu ia bergumul e? Hah? Jam 3, jam 4, jam 5, jam 6. 3 jam erbei-bei. Iyoik, pulahi aku nelang. Pulahi aku lang. Luka isak-isak kene. Tapi lang nelang. Oh, la pulahi nang ndai pultak matawari. Pulahi aku lang. Ih. Kai dage timaningen, pulahi nelang, lo katakenna, pasu-pasu aku nina lang. Pulahi aku nelang, e saja lebe. Tapi nandangi pultak matawari e, kai sura-surandu nina, ise gelarndu nina. Enca katakenna sura-surana, ise gelarna, iobah gelarna, e maka pasu-pasu Tuhan, malaikat ndai terangkat ku sorga. Kepeken terangkat malaikat e ku sorga, terangkat Yesus ku sorga, membawa berkat bagi anak-anak Tuhan. E maka terangkat sekalenda Yesus ku sorga. Si peringati. Lit kam malaikat deherndu e, bas kam kari sekali ertoto e. Dia terangkat, Anda mendapat berkat. E maka ndai, enda menjadi man anak-anak Tuhan. Jadi, i bas si e me turang ras senina, kita perlu teliti, kita perlu menghormat, kita perlu memperhatiken uga kin dia situhuna maksud Tuhan, maka banci terjadi bage. E maka, i bas si e me perlu kita bergumul. Bagi aku, bergumul bukan doa syafaat. Tang uga kin doa syafaat enda. Presiden kami, Tuhan, MPR, DPR pusat, para menteri, gubernur, wali kota, bupati, bupati, lurah, kepala desa, perangkat kepala desa. Doakenndu, ai labo bergumul. Si perlu pergumulan adalah kita di antara Tuhan. Belaskenndu, gedang kap banci ertoto e. Tuhan, berat kal kuakap e. Keberatanku e la kueteh kai erbanca pusuhku berat. Uga nge ndia erbanca pusuhku e gelahna ulanai ia ngejapkenca keberaten. Maka tep aku putus asa. Bas putus asaku e, Tuhan, i ja gegeh e nindu Roh Kudus. Ndigan nge Roh Kudus e i bas aku. Adi nina firman Tuhan, Roh Kudus membawa sukacita. Sukacita, e bage ertoto. E pergumulan. Adi atendu berkat, Tuhan, aku perlu berkat. Berkat kai nge ndia si berekenndu man bangku e? Gundari kusuan kentang. Kentang e mereken berkat man bangku. Adi la arah kentang e, la cina la gia, la cina. E banci bage. Enda lang Tuhan, haleluya. Haleluya, glory, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Asa mulih, haleluya. Ai, gugup. Adi bage kap dua deke. Nge banci ka tutukndu, "Oh Tuhan, kesehatenku. Oh Tuhan, pikiranku. Oh Tuhan, berkatku. Oh Tuhan, nande bapangku. Oh Tuhan, e mekap kami suami istri. Oh Tuhan, anakku dilaki diberu. Oh Tuhan, kai jadi kai bagia." E pergumulan. E maka nina Dibata ndai, bas malaikat ndai, "Kai dage atendu, ise gelarndu?" nina. Sebab Yakub dengan berarti penipu, ate Dibata dijadikan orang Israel. E maka penipu diganti kepada Israel. Israel artinya adalah umat Tuhan. Kam e umat Tuhan, lanai Yakub. Ula keribandu ka pagi anakndu ka Yakub. Asal kami pendeta-pendeta Yakub gelarna. "Hoi penipu," ning kami mis. Penipu, rahasia, oh bual, ning kalak. Rahasia, la pas kata-katana, la benar. E maka adi bandu pagi anakndu Yakub, berarti bapa nandai. Diubah, jadilah orang Israel. Maka i bas si katakenna, "Sebelum engkau pergi, berkati aku." Nah, maka berkatina, e maka terangkat. I bas wari enda pe perlu kam ngataken sama Dibata, "Sebelum engkau memberkati kami, aku tidak pulang." Ih, gue. "Sebelum engkau memberkati aku, aku tidak pulang." Berdoa 10 malam. Ertoto. Aku lanai pernah kudat kemalemen ate, gulut kal posoku. Di antara dua pihak, di antara mekapken murid Tuhan, ras mekap Maria, di antara mekap Yakob ras keluargana, dua si ngerana ras dibasa, si terangkat ku sorga, enda terjadi masa perpisahan. Tapi bila ada perpisahan, Yakob dengan malaikat mendapatkan berkat. Bila murid Tuhan berpisah dengan Tuhan, menerima berkat. Apai pilihndu, bergumulkah atau melihat Tuhan naik ke sorga? Enda ia dua pilihan. Dalam pergumulan bisa Anda dapat berkat. Dalam melihat mujizat Tuhan terjadi, terbuka langit, juga dapat berkat. Pilih dalam dunia. Coba nyanyi sekali. Bakung di ladang. Siapakah Anda? Apakah hanya bunga bakung? Lebih dari bunga bakung. Tanpa bekerja dapat makan, tapi Anda dapat bekerja. Orang percaya Tuhan pelihara, Tuhan cukupkan. Amin. Burung-burung di udara, Tuhan makan. Bekerja. Haleluya, nyanyi. Berarti kita kesayangannya Tuhan. Tuhan sediakan. Nyanyi dengan iman. Amin. Tuhan, saat percaya Tuhan menyertai. Haleluya. Haleluya. Saat berdoa, Tuhan, saat bersyukur. Sekali lagi, refnya pakai dengan iman menyanyi bagi Tuhan. Saat kau minta Tuhan, saat percaya Tuhan bekerja. Haleluya. Saat berdoa, saat Apakah Anda mau diberkati hari ini bila iya, saudara? Saatnya berdoa. Saatnya menangis. Saatnya bersyukur. Saatnya di hadirat Tuhan. Pasti Tuhan akan memberkati. Saat bersyukur, saat kau perlu Tuhan, saat kau minta Tuhan, saat percaya Tuhan bekerja. Amin. Saat menangis Tuhan, saat berdoa Tuhan, saat bersyukur Tuhan. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Apakah mau Tuhan bekerja dalam hidupmu? Saat bila engkau menangis, apakah Tuhan yang mengerti tangisanmu hari ini? Saat Tuhan, sekali lagi dengan sendu, hampiri hadirat Tuhan. Saat kau perlu Tuhan, saat kau minta Tuhan dengar, saat percaya Tuhan bekerja. Amin. Amin. Saat menangis Tuhan tahu, saat berdoa Tuhan dengar, saat bersyukur Tuhan dengar. Allah naik ke surga. Dia mau meninggalkan berkat. Pernahkah Anda menangis di hadirat Tuhan? Pernahkah Anda berdoa ke hadirat Tuhan? Pernahkah Anda beriman? Saat-saat aku berdoa, saat-saat aku beriman, saat-saat aku menangis, Tuhan ada dan bekerja di tengah-tengah kita. Pergumulanmu sama dengan Yakub. Kotamu adalah kota yang melarat dan menderita. Tapi nyanyian pujian, saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat kau meminta, Tuhan akan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Nyanyi sekali lagi, kita sama-sama berdiri, masuk di dalam hadirat Tuhan. Tuhan tahu. Saat kau minta, Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan. Allah akan melawat kita hari ini. Saat kau menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Kita masuk dalam perjamuan kudus. Saatnya kita masuk dalam berdoa. Saatnya kita berdoa kepada Tuhan. Sambil menyanyi, saat ku perlu, kami undang para pelayan datang ke depan. Ketua, saat kau perlu, Tuhan, saat kau minta, Tuhan, saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Sekretaris Suci dan Mama Senyum datang ke depan. Saat kau perlu, Tuhan. Saat kau minta, Tuhan. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Saat kau perlu, Tuhan tahu. Saat Tuhan dengar. Saat percaya, Tuhan bekerja. Saat menangis, Tuhan tahu. Saat berdoa, Tuhan dengar. Saat bersyukur, Tuhan berkati. Dengar firman Tuhan. Sebab apa yang telah kuteruskan kepadamu telah aku terima dari Tuhan, yaitu bahwa Tuhan Yesus pada malam waktu Ia diserahkan, mengambil roti, dan sesudah itu Ia mengucap syukur atasnya, Ia memecah-mecahkannya dan berkata, "Inilah tubuh-Ku yang diserahkan bagimu, perbuatlah ini menjadi peringatan kepada Aku." Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami, kami memakan roti tubuh Tuhan Yesus. Haleluya. Angkat cawan sambil menengadah mata rohani kepada Tuhan. Dengar firman Tuhan. Demikian juga Ia mengambil cawan sesudah makan, lalu berkata, "Cawan ini adalah perjanjian baru yang dimeteraikan oleh darah-Ku. Perbuatlah ini setiap kali kamu meminumnya menjadi peringatan akan Daku." Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami minum darah Tuhan dan bersekutu kepada Tuhan. Haleluya. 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 Haleluya, Jesus. Haleluya, Jesus. Bersekutulah dengan Tuhan dengan doamu dan berseru kepada Tuhan. Allah akan bekerja, Allah akan menolong. Haleluya, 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 haleluya. Curahkan api Pentakosta, curahkan kuasa, curahkan Roh Kudus. Jesus, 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 Jesus. Dengan tepuk tangan, berdoa bagi Allah. Haleluya, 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 haleluya. Jesus, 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 Jesus. Curahkan api-Mu, curahkan kuasa-Mu. Kami mau bersekutu dengan Tuhan Jesus. Haleluya, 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 Jesus. Jesus, aku terima kasih, Jesus. Oh, Jesus, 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 Jesus. Bebaskan Roh Kudus, bebaskan kuasa-Mu, bebaskan api Pentakosta, bebaskan berkat Tuhan Allah. Jesus, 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 Jesus. Haleluya, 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 haleluya. Jesus, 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 Jesus. Biar kuasa dan Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Terima kasih. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih, oh Roh Kudus. Terima kasih ya Allah. Biarlah Engkau bekerja dengan kuat kuasa-Mu. Glory buat Engkau. Haleluya. Haleluya. Curahkan api Pentakosta. Curahkan Roh Kudus-Mu. Allah bekerja dengan kuat kuasa. Biar pemulihan terjadi. Terima kasih Tuhan, terima kasih. Terima kasih Yesus. Hari ini Engkau sudah menjawab kami. Hari ini Engkau sudah memberi jawaban bagi kami. Hari ini kami membawa berkat daripada Engkau, ya Tuhan. Terima kasih. Terima kasih. Terima kasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus Tuhan kami. Kami berdoa sebab kami sudah bersekutu dengan Engkau. Haleluya.